Asdrúbal, ¿qué más tienen ustedes? Allá estoy saludando a unas muchachas que llegaron. Y ahí está la reencarnación de Lina Ron, es igualita la de la boina roja, mira. ¿Quién es ella? ¿Quién eres tú? Ponle el micrófono. Mira, es igualita Lina Ron, mira. Mira aquel retrato de Lina Ron allá. Mira, Teresita, el retrato de Lina Ron allá y la cara de ella. Oye, qué impresionante tu rostro, ¿viste? Tiene los mismos pómulos, los mismos ojos. Vamos pues, a decir, adelante, ¿quién eres tú? Mira, mi camarada. ¿Cómo te llamas tú? Yo soy Cira Volcán, la poeta de los colectivos. ¿Cira? Cira, tú me conoces, el Nicolás, de la Quina Caliente. De... ¿Eres poeta? Sí. Dinos algo, pues. Bueno, mi camarada, aquí te tengo un poema. Lánzate. Tengo el gigante de Mai Santa Viva, de que camarada Chávez. Sí. Pero no sé si me permite que lo lea. Léelo, ¿no hay un cuatro para acompañarla con un cuatro? Bueno, vénganse. Ya, déjame ponerme los lentes, camarada, ya va. Porque ya tengo casi 60 años, no puedo. Bueno, 60 años, no puede ser. Con ese cutis tan lozano. Mira, tú parece que tuvieras 25 años, ¿verdad? Está conservadita. Eso me lo ha dado la revolución. Mira, camarada. Lástima que no hay un 4 para acompañarte. Yo soy la creadora del poema 4 de febrero. No sé si el que salió en el periódico. Lánzate, pues. Ciudad Caracas. La poesía popular en la calle, adelante. Gigante ser del Mai Santa, oh Mai Santa, oh María de mis sueños, hijo de mi alma, de mi risa, de mi calma. Un adiós al gigante eterno, el que murió soñando, el que murió despierto. Oh Mai Santa de la patria mía. Jamás olvidaremos tu mirada tierna, recia de respeto, tu frente en alto mirando al cielo, tu cabello, tu cara bañados de la lluvia, tu cuerpo y vestidura como un soldado firme y empapado del amor hacia nosotros, tu pueblo, tus oraciones, cuentos y poemas, tu canto que llegaba al alma de un niño, de un joven, de un anciano, de una mujer embarazada, de un simoncito, de una universidad, de una escuela, de una calle, de un árbol, de una rosa, de un canaimita, de un indio, de un negro, de un blanco, de un ciego, de un milagro, de un pan, de un café. Todavía te sentimos, te escuchamos, te vemos, nos ungiste de fragancias, de sustancias puras, sin exclusión alguna. El ignorante que está ciego y no quiere ver del pasado vive. En el presente se aprendió a leer. La claridad del milagro despertó la historia escondida, engavetada durante décadas. Ah, ahora veo la mañana, la luz de la esperanza, de la vida, de la hora y para siempre. Tu legado nos dejó, nos abrazó, nos arropa como las olas de la mar que van y vienen. Me bañan como el rocío a la brisa, como el sol a la llovizna, traspasando al mundo. Allá nació el gigante en Barinas, buscando y paseando por las orillas de la Arauca, sin alpargatas de terciopelo, vendiendo arañas. Así creció el gigante que descansó debajo de una palmera, debajo de una mata de mango, corriendo cuando era niño detrás de las ranas, escuchando el canto de las chicharras y de los pájaros y de las guacharacas y guacamayas, volando al papagayo, al trompo, a la perinola. Y a pesar de su tremendura, era un niño feliz al lado de sus padres y de la abuela Rosa. Aquel niño bucionero e inventor, ahora tal vez esté con sus amigos, los pájaros, las aves, la mariposa, o corre, se mece en una hamaca allá en los llanos, en la gran sabana, o se pasea por el Arauca. Era uno de sus sueños, ser libre como el aire, como el viento. Caerán las hojas secas y el otoño volverá. Es una realidad verte en el sueño de un atleta, en la pelota del béisbol, en la metra de la molondrona. Y aunque el luto y el llanto rojo quemen mis pupilas, tú siempre vivirás gigante eterno. Tu pueblo te dice que te eleves al misterioso mundo del universo, lleno de sustancias naturales o moléculas de la vida, allí donde yacen miles de Mai Santa, con Jesús, con Dios y con Simón Bolívar. Despierta, comandante, y vuela, como lo dijo María, despierta, mi gigante, que tu pueblo llora todavía. Despierta, camarada. Te felicito. Por ahí apareció un 4, pero parece que es una grabación. Ah, apareció el 4.
Oh, el Pinky, vale, el Pinky. No tienes otra para que... Acá, te dame cuatro, Pinky, yo la acompaño. Préstame cuatro, Pinky. Este se llama, lo escribí que se llama, ya va. ¿Se te olvidó? Lo que el viento se llevó, es que estoy tan emocionada, de verdad, porque yo se lo quise recitar a mi presidente Chávez y nunca pude, mi camarada. Pero bueno, como dijo Chávez, todo tiene su hora debajo del sol, ¿verdad? Esta es la hora para nosotros, camarada. Gracias, mi comandante. Gracias por la compañía. Y por ese cuatro. Dale, dale, pues. Vamos, pues. Paño, dale. Lo que el viento se llevó. Lloré escribiendo un poema y hasta el papel se mojó. Pero mi lápiz escribió lo que el viento se llevó. El título del poema no se llevó ideología, porque al mundo viajarán mis letras día tras día. Debo decirles algo, algo que siento muy dentro. No vale tener mural con cara sin pensamiento. Es la lucha de mi pueblo que está viviendo por dentro. Mientras se mueve en la mente, todo se lo lleva el viento. La bandera al revés y pisotean el pensamiento. El burócrata se lucra con la cara de los muertos. El Che no quería mural con cara sin pensamiento. Lo que valen son ideas, no la cara de los muertos. Soy rebelde, camaradas, y lo que el viento se llevó, las ideas de Bolívar, mi patria la rescató. Lo que el viento se llevó solo fue papel quemado. Mi pueblo los recordó como héroes fusilados. Hoy me despido de ustedes, la que apellidan Volcán, diciéndole en mi poema que más nunca volverán, camarada. No volverán, no volverán, no volverán, no volverán, no volverán. Mira, Cilia también declama. Vamos a declamar algo ahí, Cilia. ¿Ah? El moñón huelila. Ella lo canta y lo baila. El moñón huelila. Sí. Así es. Estamos armando un grupo bien bueno. Además de salsa, estamos armando un grupo de música llanera y de música venezolana con el Teniente Escalona, caballero. Muy pronto vamos a estrenar el nuevo grupo. Y Cilia. Cilia declama en el nuevo grupo y baila. Zapatea. Escalona canta y yo toco el cuatro, pues. Y Diego toca la maraca. El moñongo de Lila toma el cuatro, pues. Qué bonito, gracias. Un regalo hermoso que llena... Bueno, fíjate que Cira llegó. En el momento que llegó, el arco iris, llegaste como un arco iris a traernos los colores de la palabra hermosa, hecho poesía.